I will be sanctified. I will be hallowed. For it is the very same that you have in the Lord's Prayer, hallowed be thy name. Only that is the Greek word, and this is the Hebrew. Seré santificado, sanctified. Seré santificado, hallowed. Porque es lo mismo que tienes en la oración del Señor, santificado, hallowed, sea tu nombre, solo que esa es la palabra griega y esta es la hebrea. But if you would translate this word into Greek, you must translate it by the same word that Christ spoke when he taught his disciples to pray, hallowed be thy name. Hallowed and sanctified is all one. Pero si pudieras traducir esta palabra al griego, debes traducirla por la misma palabra que Cristo habló cuando enseñó a sus discípulos a orar. Santificado sea tu nombre, santificado, hallowed, y santificado, sanctified. Es una misma cosa. Lord, let thy name appear to be holy. So I will be sanctified. That is, I will have my name appear to be holy. I will be made known unto my people and to all the world that I am a holy God. Señor, que tu nombre luzca santo. Así seré santificado, es decir, haré que mi nombre luzca como santo. Se me dará a conocer a mi pueblo y a todo el mundo que soy un Dios santo. That's the meaning of I will be sanctified. I will be known to all the world that I am a holy God. Eso es el significado de seré santificado, seré conocido en todo el mundo que soy un Dios santo. And before all the people I will be glorified. So it is in the latter part of the verse, as if God should say, I account it to be my glory that I should be manifested to be holy before all the world. Y seré glorificado ante todo el pueblo. Así es en la última parte del versículo, como si Dios dijera, yo considero que es gloria mía el ser manifestado como santo ante todo el mundo. I will be sanctified. That is, I will have my people to demean and carry themselves so as to hold forth their acknowledgement of my holiness, so as by their carriage or way of life, I may appear to be a holy God. Seré santificado, es decir, haré que mi pueblo se rebaje y se conduzca de tal manera que exprese su reconocimiento de mi santidad, de manera que por su apariencia yo pueda lucir como un Dios santo. I will be sanctified by them, or otherwise, if they shall not in an active way sanctify my name, that is, if they shall not demean themselves so as to hold forth the glory of my holiness, then I will be sanctified upon them. Seré santificado por ellos, o de lo contrario, si no santifican mi nombre de manera activa, es decir, si no se rebajan a sí mismos de todo que expongan la gloria de mi santidad, entonces seré santificado en ellos. I will demean and carry myself towards them so, as by my actions upon them I will make it appear what a holy God I am. Me rebajaré y me conduciré para con ellos, de modo que por mis acciones sobre ellos haré que se haga manifiesto que soy un Dios santo.
So, God is sanctified in two ways, either by the holiness of his people in their carriage or way of life towards him, holding forth the glory of God's holiness. And so in that, 1 Peter 3:15, sanctify the Lord God in your hearts, the saints do sanctify God in their hearts when they fear God as a holy God and reverence him and love him as a holy God, and so sanctify him in their lives. Así Dios es santificado de dos maneras, y sea por la santidad de su pueblo en su conducta hacia él, sosteniendo la gloria de la santidad de Dios, como en 1 Pedro 3, versículo 15, santificad a Dios el Señor en vuestros corazones. Los santos santifican a Dios en sus corazones cuando temen a Dios como un Dios santo. Lo reverencian y lo aman como a un Dios santo. When their lives do so hold forth the glory of God's holiness, then God is sanctified. Y así los santifican en sus vidas cuando sus vidas presentan la gloria de la santidad. Entonces Dios es santificado. But when we do not do so, then God sanctifies himself. That is in ways of judgment upon those that do not in ways of holiness sanctify his name. Pero si no lo hacemos, entonces Dios se santifica a sí mismo, es decir, en formas de juicio sobre ellos que no santifican su nombre en los caminos de la santidad. And thus you have it, Ezekiel 28:22, and say, thus saith the Lord God, behold, I am against thee, O Zidon, and I will be glorified in the midst of thee, and they shall know that I am the Lord, when I shall have executed judgment in her, and shall be sanctified in her. Y así lo tienes en Ezequiel 28, versículo 22, y dirás, así ha dicho Jehová el Señor, y aquí yo estoy contra ti, oh Sidón, y en medio de ti seré glorificado, y sabrán que yo soy Jehová cuando haga en ella juicios y en ella me santifique. And this is all one, or the same, with I will be glorified in the midst of them. Y todo esto es lo mismo que la frase, en medio de ellos seré glorificado. And in Ezekiel 38, versículos 16 y 23, you have Ezekiel 38, 16 and 23, you have the same purpose, and thou shalt come up against my people of Israel as a cloud to cover the land. And it shall be in the latter days, and I will bring thee against my land, that the heathen may know me, when I shall be sanctified in thee, O Gog, before their eyes. Y en Ezequiel 38, versículo 16, puedes ver el mismo propósito. Y subirás contra mi pueblo Israel como nublado para cubrir la tierra. Será al cabo de los días, y te traeré sobre mi tierra para que las naciones me conozcan cuando sea santificado en ti, oh Gog, delante de sus ojos. And in verse 23, thus I will magnify myself and sanctify myself, and will be known in their eyes of many nations, and they shall know that I am the Lord, in the ways of the execution of judgment. Y en Ezequiel 38, versículo 23, y seré engrandecido y santificado, y seré conocido ante los ojos de muchas naciones, y sabrán que yo soy Jehová.
en el camino de la ejecución del juicio. Thus I will sanctify myself, so I will be sanctified in those that draw near me. Así me santificaré a mí mismo. Así será santificado en los que se acercan a mí. In those that are near me, near ones, so it may read. En los que están cerca de mí, cercanos, así se puede leer. That is, especially the priests that did approach to God, es decir, especialmente los sacerdotes que sí acercaron a Dios. Ezekiel 42:13, they approach to God especially. Ezequiel 42, versículo 13, se acerquen a Dios especialmente. But it is meant generally of all those that shall have to deal in my worship, whosoever shall come to worship me, let them look to it. Pero en general se refiere a todos aquellos que tendrán que ocuparse de mi adoración. Quien quiera que venga a adorarme, que tengan cuidado. They must sanctify my name. They must so demean themselves in my worship as to hold forth my name to be holy. Deben santificar mi nombre. Deben degradarse en mi adoración de tal modo que mantengan mi nombre para ser santo. Or otherwise I will manifest myself against them in ways of judgment, for I will appear to be a holy God. De lo contrario, me manifestaré contra ellos en los caminos del juicio, porque luciré como un Dios santo. I will have the glory of my holiness one way or another, says God, in those that come near me. Tendré la gloria de mi santidad de una forma u otra, dice Dios, en los que se acercan a mí. As if God should say, though it's otherwise with men, they may indeed will be ready to favor those that are near them, but I will not do so. Como si Dios dijera, aunque los hombres sean de otra manera, ciertamente estarán dispuestos a favorecer a los que están cerca de ellos, pero yo no lo haré. Men will sooner pass by the offenses of those that are near them than those that are not. Los hombres pasarán antes por las ofensas de los que están cerca de ellos que de los que no lo están. As suppose that a stranger commits an offense, you would be severe towards him. But suppose it were one of your own children or kinsmen, what do you do then? Como supongamos que un extraño comete una ofensa, sería severo con él, pero supongamos que fuera uno de sus propios hijos o parientes, ¿qué haría entonces? Do not we see that men will rather favor their own kindred than strangers, though the offense be the same? ¿No vemos que los hombres prefieren favorecer a sus propios parientes que a los extraños, aunque la ofensa sea la misma? But I will not do so, saith God. Pero no lo haré, dice Dios. Suppose it be one of your own family. Will you not be ready to excuse them? Suponga que es uno de su propia familia. ¿No estará listo para disculparlos? Suppose it were your own child that should commit such an offense. Oh, what friends would you make to take him off from punishment?
Supongamos que fuera su propio hijo el que cometiera tal ofensa. Oh, ¿qué amigos harías para sacarlo del castigo? Though men would do so towards their own, yet be bitter and severe towards strangers, yet I will not be so, says God. Aunque los hombres lo harían con los suyos, sin embargo, serían amargos y severos con los extraños. Sin embargo, no seré así, dice Dios. Let those that are near me look to it, or be careful. I will be sanctified by them. I will be sanctified in those that draw near me. Sin embargo, no seré así, dice Dios. Miren los que están cerca de mí, seré santificado por ellos, seré santificado en los que se acercan a mí. I will be sanctified in those that draw near me. Now, upon this, when Moses said thus, that God would be sanctified in those that draw near him, this was Moses' scope to Aaron, as if Moses should say, Aaron, though I confess the hand of God is heavy upon you this day, yet it is fit for you to submit to God. It is fit that God should be glorified, whatever becomes of you. Y sobre esto, cuando Moisés dijo así, que Dios sería santificado en los que se le acercarán, este fue el alcance que Moisés a Aarón, como si Moisés dijera, Aarón, aunque confieso que la mano de Dios es pesada sobre ti hoy, sin embargo, es conveniente que te sometas a Dios, es conveniente que Dios sea glorificado en todo lo que suceda. You are dear to God, but God's name is dearer to him than you are. Eres querido por Dios, pero el nombre de Dios es más querido para él que tú. Whatever the lives of your sons were, yet it is fit that God should be honored and his name sanctified, whatever become of your sons or of your comforts. Cualquiera que sea la vida de tus hijos, sin embargo, es conveniente que Dios sea honrado y su nombre y sea santificado, aunque sea a través de tus hijos o de tu propio confort. And therefore, let your heart be quieted. You have had a great loss and affliction upon you, but God hath had glory. God has glorified himself. Y por lo tanto que tu corazón se aquiete, has tenido una gran pérdida y aflicción sobre ti, pero Dios ha tenido gloria. Dios se ha glorificado a sí mismo. How has God glorified himself? ¿Cómo se ha glorificado Dios a sí mismo? Very much by this way. For God by this way has done an act to make all the people of the land fear before him, to cause them to worship him with all reverence. Mucho de esta manera, porque de esta manera Dios ha hecho un acto para hacer temer delante de él a todo el pueblo de la tierra, para hacer que lo adoren con toda reverencia. All the people of the land, seeing such a judgment as this and hearing of it, they will learn forever to fear and reverence this God. They will say, how shall we appear before this holy God? Todo el pueblo de la tierra viendo un juicio como este y oyendo de él, aprenderán para siempre a temer y a reverenciar a este Dios. Dirán, ¿cómo nos presentaremos ante este Dios santo?
We have need to take heed how we appear in his presence and worship him according to the way that he himself would be worshiped. Necesitábamos prestar atención a cómo nos presentamos a su presencia y adorarlo de acuerdo con la forma en que él mismo sería adorado. As if Moses should say, this honor that God has by this means in the hearts of his people, it is that you should account a greater good than the lives of your children, whatever they are. Como si dijera Moisés, este honor que Dios tiene por este medio en el corazón de su pueblo, es que debes dar cuenta de un bien mayor que la vida de tus hijos, sean los que sean. This is the scope of Moses' speech to Aaron. Este es el alcance del discurso de Moisés a Aarón. Now, upon this, the text says, and Aaron held his peace, or was silent. Ahora, sobre esto, el texto dice, Aarón guardó silencio. He was silenced. Fue silenciado. It may be before he was expressing himself in grief and sorrowed exceeding much in words, but now he was quiet and had nothing to say. Puede ser que antes se expresará con dolor y se entristeciera mucho en palabras, pero ahora estaba tranquilo y no tenía nada que decir. He did by his silence acknowledge his children were dear to him, but it is fit that God should be glorified, whatever becomes of his children, and therefore Aaron holds his peace, or fell silent. Por su silencio reconoció que sus hijos le harán queridos, pero es conveniente que Dios sea glorificado sin importar lo que le suceda a sus hijos, y por lo tanto Aarón cayó. But the word that is here translated, he holds his peace or fell silent, it has more in it than mere silence, for the Hebrews have another word to signify mere silence of speech. Pero la palabra que aquí se traduce cayó significa más que el mero silencio, porque los hebreos tienen otra palabra que significa mero silencio de palabra. But this signifies a staying or calming of the heart, that it does not further proceed in any trouble of spirit. Pero esto significa un reposo del corazón que no continúa en angustia del espíritu. A silence in the very heart and staying or calming of it, a staying of the motions of the heart. Un silencio en el corazón mismo y un reposo en él, una permanencia de los movimientos del corazón. I find the same word to be used in Scripture when Joshua says to the sun, stand still, stay yourself on Gibeon, Joshua 10:12. Encuentro la misma palabra que se usa en las escrituras cuando Josué le dijo al sol, quédate quieto, quédate en Gabaón. Josué 10, versículo 12. It is the same word that is here translated, and Aaron held his peace, or was silent. That is, he was stayed or halted from further vexing or troubling of himself or being disquieted, whereas his heart was in a strong, violent motion.
Es la misma palabra que aquí se traduce y Aarón cayó, es decir, se le impidió seguir molestando y o preocupando a sí mismo o inquieto, mientras que su corazón estaba en un fuerte movimiento violento. Now Moses' speech did stop him, and gave a stop to his heart, to make it stand still in a wonderful manner, as the sun, when Joshua spoke to it to stand still, as if the Lord should have spoken to his heart, Aaron, your heart is in a mighty strong motion, but consider that I must be sanctified in those that draw near me, and let all those motions of your heart be stopped and quiet. Ahora el discurso de Moisés lo detuvo y detuvo tu corazón para que se detuviera de una manera maravillosa, como el sol cuando Josué le dijo que se detuviera, como si el Señor le hubiera hablado a su corazón: Aarón, tu corazón está en un movimiento muy fuerte, pero considera que debo ser santificado en los que se me acercan, que todos esos movimientos de su corazón se detengan y se calmen. Now, you see the meaning of the scripture and scope of it. Así que ahora puedes ver el significado de la escritura y el alcance de la misma. Now, in this scripture, you have these three special and notable points. Ahora, en esta escritura, tienes estos tres puntos especiales y notables. One, that in worshiping of God, there is a drawing near unto him. Uno, que al adorar a Dios hay un acercamiento a Él. Two, that when we do draw near to God, we should take heed to ourselves, that we sanctify God's name. Dos, que cuando nos acercamos a Dios, debemos cuidarnos de santificar el nombre de Dios. Three, if we do not sanctify God's name in our drawings near to him, then certainly God will sanctify his own name upon us. Tres, si no santificamos el nombre de Dios cuando nos acercamos a Él, entonces ciertamente Dios santificará su propio nombre a través de nosotros. These are the 3 points that I intend to handle, and especially the second to handle largely among you. Estos son los 3 puntos que pretendo abordar y sobre todo el segundo, para que este se maneje en gran medida entre ustedes. I confess upon another occasion in one sermon, I have spoken out of these words, but now I intend not only in general to show you how you should sanctify God's name in worship, but likewise in the particular acts of worship as sanctifying his name in prayer, in receiving the sacrament, in hearing the word. Confieso que en otra ocasión he hablado de estas palabras en un sermón, pero ahora pretendo mostrarte, no solo en general, cómo debes santificar el nombre de Dios en la adoración, sino también en los actos particulares de adoración, cómo santificar su nombre en la oración, en la recepción del sacramento, en el oír de la palabra. In the several chief parts of the worship of God, how his name should be sanctified. En las diversas partes principales de la adoración a Dios, como debe ser santificado su nombre. For in all these you do draw near to God. Porque en todo esto os acercáis a Dios. And for that end, I have pitched my thoughts upon this scripture.
Y con ese fin he centrado mis pensamientos en esta escritura. But before I come to these three great points that are the principal points in the words read to you, I shall take up divers other notes of observation that lie up and down, as it were, scattered, that are of great use, and will help us further to make use of the scripture in the other points that I shall come to afterward and handle more largely. Pero antes de llegar a estos tres grandes puntos, que son los puntos principales de las palabras leídas a ustedes, tomaré varias otras notas de observación que se encuentran aquí y allá, por así decirlo, esparcidas, que son de una gran utilidad y nos ayudarán a hacer uso de esta escritura en los otros puntos a los que llegaré después y trataré con más detenimiento. The first note is this, that in God's worship, there must be nothing tendered or rendered up to God but what he has commanded. Whatsoever we meddle with in the worship of God, it must be what we have a warrant for out of the word of God. La primera nota es esta, que en la adoración de Dios no debe haber nada ofrecido a Dios, sino lo que Él ha mandado, cualquier cosa con la que nos entrometamos en la adoración de Dios debe ser aquello que está garantizado por la palabra de Dios. For this speech of Moses is upon occasion of the judgment of God upon Aaron's sons for offering strange fire. They offered fire that God had not commanded. Porque este discurso de Moisés ocurrió por causa del juicio de Dios sobre los hijos de Aarón por ofrecer fuego extraño. Ofrecieron fuego que Dios no había mandado. Hence, I say that all things in God's worship must have a warrant out of God's word, must be commanded. Por eso digo que todas las cosas en la adoración de Dios deben tener una autorización de la palabra de Dios, deben ser ordenadas. No es suficiente que algo se esté prohibido. It's not enough that it is forbidden. I beseech you to observe it. It is not enough that a thing is not forbidden, and what hurt is there in it? Les ruego que observen esto, que no es suficiente que alguna cosa no esté prohibida y que pueda o no causar daño, but it must be commanded. I confess in matters that are civil and natural, there this may be enough. Pero debe haber un mandamiento. Confieso que en asuntos civiles y naturales, allí puede ser suficiente. If it be but according to the rules of prudence, and not forbidden in the word, we may make use of this in civil and natural things. Si es de acuerdo con las reglas de la prudencia y no está prohibido en la palabra, podemos hacer uso de esto en cosas civiles y naturales. But now, when we come to matters of religion and the worship of God, we must either have a command or somewhat out of God's word by some consequence drawn from some command wherein God manifests his will, either a direct command or by comparing one with another or drawing consequences plainly from the words, we must have a warrant of the worship of God. Pero ahora,
cuando llegamos a asuntos de religión y adoración a Dios, debemos tener un mandamiento o algo que provenga de la palabra de Dios por alguna consecuencia extraída de algún mandamiento en el que Dios manifiesta de su voluntad, ya sea una orden directa o comparando una cosa con otro o extrayendo consecuencias claramente de las palabras. One would have thought that these priests offering incense to the true God, what hurt was there in taking other fire? Debemos tener una garantía de la adoración de Dios. Uno hubiera pensado de estos sacerdotes al ofrecer incienso al Dios verdadero, ¿qué mal podría haber un tomar otro fuego? Pero no había ningún mandato para ello y, por lo tanto, no fue aceptado. But there was no command for it, and therefore it was not accepted. It's true. There are some things in the worship of God that are natural and civil helps, and there we need not have any command. Es cierto, hay algunas cosas en la adoración de Dios que son ayudas naturales y civiles, y allí no necesitamos tener ningún mandato. Como por ejemplo, cuando venimos a adorar a Dios, la congregación se reúne, deben tener un lugar conveniente para mantenerlos protegidos del aire y del clima. As for instance, when we come, when we come to worship God, the congregation meets, they must have a convenient place to keep the air and weather from them. Now, this is but a natural help, and so far as I use the place of worship as a natural help, I need have no command. Ahora, esto es solo una ayuda natural, y en la medida en que uso del lugar de adoración como una ayuda natural, no necesito ningún mandamiento. Pero si voy a poner algo en un lugar más allá de lo que tiene en su propia naturaleza, allí debo buscar un mandamiento. But, but if I will put anything in a place beyond what it has in its own nature, there I must look for a command. For if I account one place more holy than another, or to think that God should accept of worship in one place rather than in another, this is to raise it above what it is in its own nature, so that when any creature is raised in a religious way above what it has in it by nature, if I have not scripture to warrant me, I am therein superstitious. Porque si considero un lugar más santo que otro, o pensar que Dios aceptaría la adoración más en un lugar que en otro, esto es elevar tal lugar por encima de lo que es en su propia naturaleza. De modo que cuando alguna criatura se eleva de manera religiosa por encima de lo que tiene en ella por naturaleza, si no tengo la escritura que me lo garantice, soy supersticioso.